Ababasi baminto inwe na abanto bonsi ba Kisii County moyo more kora iga. Waziri Mkuu, niko na mambo mawili leo, sina matatu, leo ni mawili. Bwana Waziri Mkuu, tuko na shida kutoka kwa Kenya Kwanza. Serikali ya Kenya Kwanza imevamia Kisii vibaya zaidi. Waziri Mkuu, tunakuomba, kuna wale viongozi wamechaguliwa kutoka kwa ODM kama vile gavana, kama vile seneta wa Kisii County. Tunakuomba bwana waziri mkuu, huyu seneta amechukuliwa na UDA, Osoro amebeba amepeleka pale Karen, amepeana supu ya marenge, amerudi ameanza kutukana watu wa Kisii County baada ya kunywa supu ya marenge. Kwa hivyo mimi nakuomba waziri mkuu, wewe unaelewa sana, mtu akikosa kwa pati yako unampeleka kando, unamwambia kama ni uchaguzi uitize. Sisi tunataka uitize uchaguzi wa seneta, tunataka uchaguzi yetu wa seneta, kwa maana hatuna seneta katika Kisii County. Ntobwate seneta bantu baminto, kwa maana hiyo chumba amesikia kwa maana Momaima ameyumba yumba, ametoroka ODM, ameingia UDA, ameingia ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, ameendelea kukunywa supu huko ya marenge, na mnaelewa Osoro anajua sana kuwapatia hiyo supu, wacha endelee kuwapatia. Eria kabere ya pili eye ne yababasi na abanto baito ba Kisii County ababasi moro ekero mokorora egavana ekobetwa ekiara emokate na egavana egwakwa gose na ababasi bagoitwa. Intwe abanto baminto okwana aetwe obobaai oborai gochia bogetutu. Okwana tokamobwatia chinyomba chionsi pi, chinyomba isano emo. Akagamba emiaka etano agakora buya kabisa naende tokamoa eria kabere. Nyomba ende temoireti ekiara. Bakagamba emiaka ikomi. Ekero agambire ikomi, okoorire, naende ng'aki tokonyora ng'a abagetutu nabo bagotobeta ebiara. Ababasintarete mbabo bare iga. Ekero mokorora egavana ekobetwa mokagete ng'a gavana ogoitwa gose nababasi bagoitwa. Ababasi ninwe mogoitwa mokoba moganeiri mogambe ase ngokorera. Momanyete botambe omokungu abwate chimbeera ibere. Omong'ina kabwate chimbeera ibere, omwana kaiborwe akogoka chimbeera ibere. Bono iga gavana obwatire orobeera orotang'ani. Taragonka inki nonya nakwota. Baanchire komabeta ebite. Iga nare kobasaba ng'a ababaasi, omo gavana iga aiboretwe nomokungu obwate amagoro abere, ne chimbeera ibere, naende aimogetie oborito emetienyi kianda. Kaimogetie emetienyi kianda, nekerema ere are ere atagete korusigwa aroro.